Siapa yang ngoroknya paling kenceng? Kayaknya ngorok banget. Bentar. Aku kira yang komen tuh ngomong. Itu pas aku baca ngorok. Enggak tahu, enggak ngorok itu kayak Enggak, nafasnya Iya, kayaknya nafasnya kayaknya tuh tuh kasar, iya bener banget. kalau ngorok tuh kayak bener-bener Aku ada cerita, kan Apa-apa. gue waktu itu nginep di rumahnya Kak Eli, kosan Kak Eli. Kan gue tidur sebelah Kak Indah kan. Terus Sama gue siapa aja bangun, tuh? aku, Kak Eli, udah nggak jangan ya. Terus jangan gitu dong. Kak Indah gini, gitu ternyata pas gue sadar kok ngorok, pas gue denger oh nafasnya ya kayak butuh banget oksigen gitu. Kalau gak bisa nafas ya. Tapi aku pernah tahu. Kenapa sih gue jadi cerita diri gue sendiri? Kenapa sih? Gue pernah ngorok. Saking mengoroknya gue sampai kesel iler gue sendiri. Gitu. Bahkan gue sadar gitu, gue kesel iler gitu. Iya bener. Masa kalian nggak pernah sih? Dia apa sih? Kalian nggak pernah keselut kayak? Jauh tau. Aku biasa kalau mimpi jatuh terus iya jatuh. Iya, aku mau bilang itu. Iya, itu kayak kaget. Sumpah itu kaget banget, kayak itu benar kejadian. Iya, saya kaget. Ngakak. Lagi ya. Ntar ini lagi dia suka bacanya aneh-aneh, tiba-tiba ada aja tuh. Siapa yang tidur udah belum bisa diem udah Tadi. Siapa ya? Sumpah nyebelin banget siapa yang paling halu dan kenapa Asyel. Gak jelas, ini semua juga tukang halu. Siapa yang jidatnya paling luas? Tunjukkan pesonamu. Ini tunjukkan pesonamu. Aku ngangkat pohon itu terus dibilang jangan nanti muka kamu terlalu oval. Ih, parah banget Siapa? siapa yang ngomong. Oh, kan gue ya, bukan gue ya. Iya nih, Katin. Enggak kan bentuk aku kan emang oval Oh, jadi iya, kalau iya, pakai tahu. jidat tuh makin oval jadi kayak panjang banget. Maksudnya? Oval. Lu ngomong oval-ovalan sama gue, salah, udah jangan. Dia nih orang Jawa. Palembang ya. Oh, bawa rata nih, baru gue mulai. Ngakak. Siapa yang hafal setlist paling banyak? Nggak ada. Pas semua sama enggak sih? Sama enggak sih? Dia mau bilang tim J. Kita kan kita tim T juga. Tim T full, tim T kita full Tim T sama tim J juga kan kita. Tapi kan Oh iya, dia udah tim T, mereka tim T. Kayaknya juga loh, kan Kakak juga tim J. Tim J tim K kan? Oh iya. Iya. Marsha ini ya, tim akademi ya. Iya. Marsha itu, Sampai lupa. tapi Marsha udah Sonichi. Iya. Gue belum. Kita baru Sonichi. latihan Aku doang. belum Sonichi juga. Iya, aku belum Sonichi tim T. Aku udah latihan itu sendirian Kayak doang ya? pada. Siapa yang tidur mati melek? Asyal tau? Iya. Asyal Ini serem mati banget. Mau lihat gak nih gue tidur? Gue kenapa sih suka banget bercerita sama Kenapa diri sih? gue? Santai kali. Eh, Lu kayak temenan belum 2 tahun aja. Tunjukin dong ke kamera sih aja. Itu aib sih sebenarnya sih. Nah, itu di kayak di. Ih sumpah. Ada juga deket aja deket. ada juga foto Kak bisa. Indah di brightness itu gue kan. masih gitu bego. Ampun banget ya. Brightness itu turunin brightness. Ada tahu foto tidur Kak Indah yang kayak bener aib banget. Oh iya. Oh itu yang di rumahku Ih ya sumpah, kan? Kak Indah tuh jahat tahu. Kak Indah ngomong gini, Katrin kamu jangan share foto aib kakak ya. Ntar kalau kamu share foto aib kakak, kamu ulang tahun kakak share foto aib. Aku nggak nge-share, ya share foto aib kakak. Kan kau nge-share kemarin foto aib kakak ulang tahun. Ya elah itu gini doang. Iya, yang gitu. Ini tuh saya Dia bahas aib. dia foto aib gue gini. Yang mana yang Ada juga. Screen. Ya kan? yang mana? Jadi dia ada foto lagi Itu nyengir foto ya. di foto di Lain. di grup Yang pakai foto di yang grup. lagi pakai sunscreen Marsha. Itu siapa foto ini? Ada juga siapa yang nge-share foto gue pas cosplay jadi Asyal. Gue paling baik Ini Kak Indah. Terus kayak kapan jadi gue? Aja deh begini. Ada poni. Terus gue pakai itu Sasageo warna hijau, gue inget banget. Gak tau. Gue tau yang honey kami seksi tau gak ya? Malu. Itu di HP lu gak sih kan? Gue hapus buat Ih, parah banget sumpah Katin. Padahal itu tuh pas Soluna tuh itu di backstage kita seru banget. itu Katrin tuh bener-bener dia ngeliat video langsung delete tuh loh. Parah banget emang Katin. Dalam sekejap. Siapa Kalau yang nggak bisa paling jadi yang alay? terbaik Ikut jadi sama orang ya. baik. orang yang baik. Siapa yang paling alay? Marsha gak sih? Alay maksudnya masa kecilnya? Enggak. Atau kayak sekarang? Kalau alay masa kecil kamu juara satu Katrina Airin. Emang iya. Emang iya. Yang itu yang TikTok. Iya.
tapi YouTube slime gue belum keluar. Ada guys, yang suara itu belum puber gitu kan. Suara sperma gitu. Lu parah banget sih. Ya ampun. Aku mau coba menutupi itu semua. Tapi tetap Emang aja. Allah menutupkan aibmu tapi teman kamu kami. Nah. Jadi sama aja Allah sini sih. menutup aibmu tapi temanmu kami. Iya. Ini gak sih? It's you in the middle. Oh itu masih buktinya. Keras banget katain. Dulu gue belajar ini. Oke deh. Yo yo. Ya. Gini. Ada gini kan. Ngakak lagi. Siapa yang paling males? Males sih. Semua. Tanpa pengecualian. Semua sih. Tapi Ada aja malesnya. tergantung ya. Iya, tergantung. She said hola kamu sta. She said konnichiwa. Asema di luar. Dulu kita kan basically banget ya. Iya, banget. Kaida juga ya, Bel? Masih zaman. Masih kayaknya lagi ikut vibe. Kalian masih kecil waktu itu mungkin kan? Iya, masih kayak Iya, masih iya. SD. Iya, SD kan Kakak berapa? SMP. SMP berarti iya benar SMP. Tapi maksudnya Soalnya udah nggak ada lagi. Sumpah, dosa-dosa orang aku inget, handphone sendiri aku nggak inget. Udah itu aja sih. Udah aku ngadu kan Mm. ke JMT. Soalnya Katlin tuh kayak Kayak tahu nggak dia? Tadi kak ada minuman. Kenapa? Udah deh. mana? Padahal ini tentang Mana gue ya? kan. Itu dong kan. Tapi gue ceritain ke lu. Udah habis. Apa-apa. Gue bilang gini. Asal mau ini aja nggak sih ini kita angkat gitu. Soalnya Katlin ngatain gue tidur pakai tank top. Ya jelas emang kenapa tidur pakai tank top kalau masih pakai baju itu orang temenan ya? Ya oke. Iya gue tahu lu bercanda tapi lu gini. Biasa nih tidurnya pakai tank top kayak ini nih. Memberak. Astagfirullahaladzim. Ngomong nggak direm ya. Kamu mau lihat orang gimana ekspresi orang? Jangan. Bacain. Apa tadi JMT? Ah, lu mah kagak kelar-kelar ngomongnya. Tadi gua ngadu ke JMT. Gua bilang Apa? aku dibully sama Katrin. Soalnya dia bilang kalau orang tidur pakai tank top aneh gitu. Nah, mau nyenggol nih. Sama aku. Ya udah gitu. Tulang nih. Gimana Tulang. coba nih? Susah. Aku gimana? Enggak gini aja. Nih, yang paling pendek, aduh gimana ya? Iya, gua ada pokoknya paling pendek. Nih, gua sama Marsha pendek, sama Kak Indah pendek, Lu sama panjang Kak banget sih kelingking gua. pendek. Iya, aku nih paling pendek. Tapi Oh, paling emang tangan gua panjang. tuh kayak kecil gitu. Kenapa? Udah lah. Apa nggak ngerti? Nggak ngerti.